Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Тыва чон бурун шагдан бээр боттарының ёзу-чаңчылдарын салгалдан салгалче дамчыдып, ону сагып келген. Оларның бир колу дагылга. Дагылганы эрттирериниң чуруму база кандыг дагылгалар турары деп айтырыгны бөгүн студияга сайгарып чугаалажыр бис. Студияның аалчызын таныштырар-дыр мен. Айраана Борисовна Норбу, эртем ажылдакчызы. Тыва үндезин культура төвүнүң эртем ажылдакчызы. Эки, Айраана Борисовна, мээң чалалгамны хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, силерге база өөрүп четтирип тур бис, бо тыва чоннуң ёзу-чаңчылдарын сонуургап, дагылганы ынчалдыр чырыдып турарыңар дээштиң. Дагылга, чүге бо айтырыгны көдүрүп турар дээрге, чүге дизе бистиң бо үелерде чалаан чаңгыс дагылгалар үези келген болгай эле. Сөөлгү үелерде суг база ылаңгыя бо сөөлгү 10 ажыг чылдарда дээр бе, дагылга катап база бир кезек уттундурган үелер турган, ам катап база шупту сонуургал оттуп турар, чон төрел, аймак аайы-биле шупту дагылгаларын эрттирип турар апарган. Оон аңгыда республика чергелиг дагылгалар бар аан. Бо талазы-биле бичии база тайылбырлап көрүңерем, Айраана Борисовна. Ийе, шынап-ла бо 90 чылдардан бээр ёзу-чаңчылдарны, тыва ёзу-чаңчылдарны, шажын-чүдүлгени дээштиң, оон соонда янзы-бүрү тыва үндезин культураның ындыг эгидип турары дээрге 90 чылдардан эгелээн деп болур. Ол дээрге совет үе дүжүп каан соонда ам катап-ла ындыг чаа оттуруушкун деп, ооң соонда 2000 чылдардан бистер ам ниитизи-биле көрүп турар бис, бо республика чергелиг база улуг дагылга Бай Тайганың дагып эгелээн, а ооң бетинде-ле төрел аймактар боттарының дагыыр өгбелериниң чурттап турган ындыг черлерин тодарадып билип, аңаа барып, саңын салып, чажыын чажып, ынчалдыр дагылганы эрттирип эгелээн болуп турар. Ынчалдыр бо дагылга деп айтырыгны сонуургап, черле бо бистиң ажылывыска хамаарыштыр, Тыва үндезин культура төвүнге бо 2018 чылдан тура Россияның сагыш-сеткил өнчүзү деп ындыг таңзы тургузуп эгелээн. Ол таңзыга база бир дугаар база тыва төп кылдың киирер дээн таңзызы база баштай республиканың таңзызы, аңаа база бистер бо дагылгаларны өөренип, шинчилеп эгелээн бис аан. Ынчалдыр өөренип кээривиске болза, бо үеде болза дагылгалар аңгы-аңгы хевирлиг, ол база бир дугаарында-ла төрел бөлүк аймактың дагылгазы болуп турар. Ол дээрге чижээлээрге ам бистер ам билир бис, төрел аймак дээрге, төрел бөлүк дээрге-ле бо чоок чижээлээрге ооржактарның, хомушкуларның дээш ол дагылгалар база черле бурун үеде турган болуп турар. А ооң соонда болза амгы үеде көрүп турар болза, суму чергелиг дагылгалар база эрттирип турар апарган, сумуларда, суурларда дээн чижектиг. А кожуун чергелиг дагылгаларны амдыызында ынчалдыр шуут бо кожууннуң дээштиң база эрттирип турар чадавас. Ам эң-не билдингир дээрге-ле бо республикада улуг дагылга дээрге Бай Тайганың дагылгазы. Ол дугайында база бо бистиң бо Камбы лама эргелели база ону тарадып, чонга тарадып чугаалап турар. Бай Тайганың дагылгазы болза база катап дагып эгелээн деп болур. Чүге дизе дагылганы болза мырай 1910 чылдарның эгезинде-ле Сески Богда Кэгээн башкывыс маңаа Тывага келгештиң, бо мында күчү-күштүг дааңар Бай Тайга-дыр, Бай Тайганың ээзи, мындыг болза Тываның бо улуг күчү-күштүг ээзи болуп турар. Бо тайгаңарны эки дагыыр болзуңарза эки дээш бир дугаар дагылганы Сески Богда Кэгээн башкы эрттирген деп турар. Оон дараазында болза совет үе соонда катап Бай Тайганы дагып эгелээн. Ол дагыырда болза күрүне чергелиг чыгыы, чүге дизе ында болза чүгле бо чүдүкчү чон эвес, чазак-чагырга база шажынчы Камбы лама эргелели дээн хевирлиг лама башкылар ынчал тайгаларны, улуг бедик тайганы дагып турар болуп турар. Ындыг аңгы-аңгы хевирлерлиг. Ам мында болза колдуунда Бай Тайганы дагыырга, эм дагып турар черинге болза кыс чон адаанга, эдээнге манап турар, ажыттыг-ченниг деп турар. А бажынга болза колдуунда эр хиндиктиг чон келгештиң саңын салып, чажыын чажып, ындыг ниити тыва чурттуу, өг-бүлези дээштиң ынчалдыр чалбарып тейлеп, ынчангаштың бадып кээр болуп турар. Ынчаарга мээң билип, бо дамчыдылгага белеткенип тургаштың, интервьюга белеткенип тургаш билип алдым. Тос аңгы дагылга бар шей. Мээң билирим-биле болза каш-ла дагылга деп бодап турган мен. Оон Суг-Бажы, Тел-Ыяш, Оваа дагылгазы, Таңды дагылгазы база дээр шей-ле, От, Дээр, Хам-Ыяш, Буга-Бажы дээш, Көжээ дагыыры деп, мында Көжээ дагыыры деп дагылганы суг бир дугаар дыңнап тур мен. Ол Кандыг хевирлиг болур херек, көжээ дагылгазы? Кандыг көжээлерни шилип алыр боорул? Чогум ам ниитизи-биле санап бээр болзувусса, дагылгаларны ам шуут бирээлеп-бирээлеп санап бээрзе, 90-дан көвей апаар чорду. Ынчалза-даа колдуунда улуг кижи дээрзе тос дагылганы болза, бо эртемденивис, улуг өгбевис Монгуш Борахович Эрткен-Лопсан болза «Тыва чаңчыл» деп, бурунгу ужур-чаңчылдар деп номунда база бижип каан болуп турар. Ында болза ам тос дагылганың тос хевирлерин бижээн болуп турар. Ол дээрге-ле база силерниң адааныңар ышкаш араан хемнер, суглар, оваа дагылгазы дээштиң. Ооң соонда бо көжээ дагыыры болгаштың дээр дагыыры деп турар. Колдуунда дээр дагыыры болза бо бурун үеде, бурунгу түрк үезинде болза ында деңгер чүдүлгези деп турар үеде болза ам дээрге чүдүп чораанда, дээр адам, чер ием деп турар үеде болза ол дээрни ынчалдыр ниитизи-биле дагып, Чеди-Хаанга ындыг дээрде ам бар-ла чырык чүүлдерге тейлеп, өрү тейлеп, хүнге, айга дээн хевирлиг. Ынчап турар үеде ол дээрни дагып чораан болуп турар. Оон көжээ дагылгазы дээрге, көжээ дээрге колдуунда бистер билир бис, көжээ даштарже болза, шаанда болза тыва чон мырай оларны ыдыктыг дээрден башка ынаар чоокшулап-даа болбас, барып-даа болбас, кайы хамаанчок дээп-даа болбас турган аан. Ынчангаш көжээлер дээрге-ле бурунгу үениң дайынчыларының ындыг тураскаалдары болуп турар ийин. Оон база ол үениң болза, ол черниң болза өгбелериниң ындыг чери дээштиң, аңаа көжээ дагылгазында колдуунда болза эвээш кижи кээр, ону болза хам чаяанныг кижилеривис дагып турган деп турар. Бо үеде болза көжээ дагылгазы болгаш дээр дагылгазы ынчалдыр колдуунда эвээжеп-даа эвес, бо үеде болза колдуунда ынчалдыр уттундуруп бар чыдар база бир дагылгаларның хевири болуп турар. Ынчалза-даа Барыын-Хемчик кожуунда бо көжээ, кижи көжээң-не билдингир кижи көжээни дагып турарын харын база чондан база айтырып, сонуургап көөр база эки ыйнаан деп бодап тур мен. Көжээ дагылгазы колдуунда чүгле ында бо артып турар болуп турар ирги бе? Ындыг ирги бе деп бодап тур мен. Чүге дизе бо үеде болза колдуунда көжээ дагылга дагыыр деп ындыг дагылга чорудупсунмайн турар. Аңаа болза хөй чон база келбес болуп турар. Аңаа чүгле тус девискээрде чурттап турар каш кижи база мындыг чер-чуртунга, ол улузунга анаа ындыг хүндүткелдин илередип баар деп каан. Ол дугайында база хөй биживейн турар, ол дугайында ынаа ынчалдыр кысказы-биле чугаалаарга база ынча деп турар. Ынчаарга дагылга бүрүзү аңгы болур, тускай ёзу-чурумнуг болур. Чижекке, ам бо тос аңгы дагылга дээн-дир але. Аңгы болур. Оон мээң бир сонуургап турар чүвем суг базы-биле буга суунуң дагылгазы деп турар. Ам бо база буга суун база дагып турар шей але. Ылгалы кандыг ирги ийи бо суг дагылгаларының? Бистиң бо эртем ажылдарындан көөр болза, бо кээп чораан эртемденнер, бо 1900 чылдың төнчүзүнде, 20 чылдың эгезинде кээп чораан эртемденнерниң ажылында база бижип турар аан, суг-даа дагып турарын, оваа-даа дагып турарын, хевирлерин бижип турар. Ам оон тодаргайлыг-ла база бо бистиң гуманитарлыг эртем-шинчилел институдунуң база эртемденнери ол ажылды база кылып чоруткан. Оларның бирээзи болза Светлана Чондан-ооловна Донгак болза «Мал ыдыктаар ёзулал» деп турар. Ол ёзулал болза дагылга-биле сырый харылзаалыг. Мал ыдыктаар ёзулал болза кайыын чедип келгенил дээр болза, бурун үеде болза чоннар, чүгле тывалар эвес, бүрүн чоннар болза ам черле бо чер дээр, бо делегей чүнү кайыын тургустунган, чер дээрни кым удуртуп турарыл, чүлер барыл, кандыг күштер барыл деп мындыг айтырыглар салып турган аан. Ол база ындыг база тоолчургу чугаалар, мифтер үези болуп турар. Ол үеден бээр болза кижилер ам бо оран-таңды-биле сырый харылзаалыг бис деп чүвени чуртталгавыс, ылаңгыя бо көшкүн амыдыралдыг чон болза бойдустан дыка хамаарылгалыг бис деп чүвени көрүп турар болуп турар. Ынчангаштың ооң мурнунда-ла болза ам бо бистиң бо эртемденнеривис, бо лама башкыларывыс-даа чугаалап турар болза, хам чаяанныг-даа кижилер чугаалап турар болза, бо эртем ажылында чугаалап турар болза, мындыг ханны көргүл кылып турар деп турар аан. Ханны көргүл дээрге-ле жертвоприношение дээр орустап болза. Ону болза дириг амытанны, ийе, ынчалдыр чүл ийин деп турар. А бо мал ыдыктаар ёзулал болза кайыын келгенил дээрге, база малды бо-даа чок кылып эвес, а тынын камгалап, ол малды болза ол черниң ээлеринге ынчалдыр тураскаадып, ол черниң ээлеринге бараалгадып, мындыг саңын салып, дагылганы кылбышаан чап турары дээрге, бо бистиң бо келген буддизм шарыг шажын-биле сырый харылзаалыг болуп тур. Ол дугайында база «Мал ыдыктаар ёзулал» деп номда Светлана Чондан-ооловна долузу-биле бижип каан. Оон эң-не бир дугаар ёзулал болза кайыын дагылгалар эгелээн дээрге-ле, кажан часкы үеде болза, бо ыяштарда бүрүлер чечелей берген үеде болза, ногаа арарып ынчап эгелээн үеде, бойдус дирлип эгелээн үеде болза дагылгаларны эгелээр. Бир дугаарында-ла хем сугларның ээлери оттуп келген дээн ышкаштың, эрип, хем суглар эрип, ынчалдыр эгелээрде хем суг бажындан дагылгаларны эгелээр турган деп турар. Ам Суг-Бажының чылдагааннары аңгы-аңгы, ол дугайында база мында аңгы-аңгы ажылдарда бижип турар. Монгуш Борахович Кенин-Лопсанда база чижелээри болза, ындыг салгалдың үспезин дээн хевирлиг, салгал уламчылазын дээштиң, ажы-төл көвүдезин дээн хевирлиг, бай-шыырак болзун дээш, азы болза бир чылдагааны болза мал-маган өссүн. Мал-маган өссүн, ийе, бир чылдагааны орук-дарык сылдаңнаан үеде болза, Суг-Бажын дагыырга болза, ол Чооковода чурттап турар аалдар шупту төрел бөлүк хамаанчок чедип кээр турган. Ынчап бээрге аңаа база саңын салып, ынчалдыр малын ыдыктааш, Суг-Бажында колдуунда болза сугнуң ээлерин ам ынчалдыр чижээлээрге хөл дагыыры база бар аан. Буга, көк буга деп турар бис, азы кызыл өңнүг буга, аңгы-аңгы хевирлерлиг боор, чижээлээрге, бо хөлдүң ээзи көк буга дээн хевирлиг аан. Ындыг бода малды, эр чүзүннүг бода малды болза ынчалдыр ыдыктап болур деп турар. Оон азы болза шээр мал болза хой. Ол хой база ак хой боор, ам аттаңгы чартыынга дээрге, ам солагай чартыынга база бир-ле им-демдектиг хойну база ыдыктап каар деп турар. Ам ыдыктыг малды болза колдуунда ол черниң ээлеринге, суг ээлеринге дээн болза, тураскаадып каан болза, черле ону соп болбас, кай хамаанчок ынчалдыр хап-хуп-даа болбас деп турар. Ол бодунуң өлүмү-биле өлүр, ол ээниң ындыг ыдыктап каан, чаламазын кыстып каан азы кадаан баглап каан ындыг тускай малды ырактан билдингир боор деп турар. Ам бир чылдагааны болза, сугну дагыыры болза база бо лама башкыларывыстың тайылбырлары база суг ээлери болза кижиниң назынындан назыны узун боор. Ынчангаштың чүге бистер ам тывалар шагдан тура сугну хирлендирбес, бокталдырбас, чүгле сугну эвес, долгандыр девискээрни, бойдузувус, хоралан чүлевис дээрге, чүге дизе ол чер-чурттуң ээлери кижи назынындан узун назын чурттап турар болганда, ылаңгыя суг ээлери болза, ынча деп турар. Бир кижи ол сугга ындыг чударадып, сугну чударадып, хирлендирип, аңаа чунуп, саваңныг суу-биле ынчалдыр чунупкан болза дээн хевирлиг. Азы бир-ле ындыг багай чүүлдү суг бажынга азы каяа-даа кылыпкан болза, ол суг ээлери ону, ол кижини сактып алгаштың, ол кижини дараазында ол кижиниң мындыг эки үүлези эрте бээрге манап алгаштың, ол хоразын чедире бээр деп турар. Ол кижи аарыг-аржыкты чоргузуптар дээн хевирлиг мындыг аңгы-аңгы чылдагааннарны болза, ындыг судур номнарда база бижип каан деп чугаалап турар, суг ээлеринге хамаарыштыр ынчалдыр. Ынчангаштың тывалар шаандан тура сугну-даа эртерде чалбарып эртер, ындыг уткалыг. Оон соонда база ана Буга бажы деп дагылгавыс болза, черле ам база-ла база бистиң амыдыралывыс база ырый харылзаалыг, чүге дизе бистер чүгле мал амыдыралдыг эвес, оон тараазында болза тарааны бистер тарып өстүрүп турар болганывыста, оът-сигенивистен база хамааржыр болганывыста, буга бо тараа тарыыр черлерге буганы каскаштың, ол буга бажын база суг ыдыктап, ындыг буганың овур-хевирин болза далгандан кылгаштың, ынчалдыр суг ол буга бажынга салгаштың, ындыг саңын салгаштың, тараа-быдаавыс эки өссүн деп, ынчап ындыг чалбарып тургаш, йөрээл сөстерин чугаалап тургаштың, ынчалдыр дагыыр турган деп турар. Ону харын мен билбээн кижи мен, дыңнаваан кижи мен. Чүге ол далган эрттирип турар дээрге, ам чаа чугаалап ордуңар але, кижиниң амыдыралынга моондактар турбазын, төрел аймак эки көвүдеп өссүн дээштиң. Дагылга эрттирген черлерге, чижекке, оон ыяш кеспес, мал оттатпас безин. Шынныг-дыр бе? Дагылганы эрттирип каапкан соонда. База бир чылдагааны болза, бистиң ам ынчан Тыва үндезин культура төвүнге болза, 18 чылда болза, база «Дагылгалар — төрел аймак» деп мындыг дамчыдылганы эрттирип турган. Ол дамчыдылгада болза Сундуй Галина Донгаковна, педагогика эртеминиң кандидады болза, мынча деп турар аан. Тывалар болза чогум дагылгалыг черлерни болза бурун шагда-ла ол кезек черлерни көөрге, аарак көөрге, мал-маганы эвээжеп, одар-белчиири ынчап баксырап эгелээн үеде ол черни дагып каар турган деп турар. Ол черни дагып каарга, ол дагып каан черже 10-20 чыл ишти барбас турган деп турар. Ол аңаа болза мал-маган өзүп, ол аң-меңи өзүп, ындыг тараа, ындыг ногаа чимизи, чүзү бар, оът-сигени ынчалдыр элбек ынчан апаарга, аңаа кээп, ынчалдыр катап барып турар апаар кылдыр. Ындыг чугаалаар болза, ындыг кызыгаарлаттынган черлер ышкаштың, ынчалдыр база ыдыктап турган дээр аан. Черлерни чүгле төрел аймак эвес, ооң соонда дараазында чүү болза, хан төрел аймактың болза чурттап турган черле көжүп чораан чериниң ыдык черлери, ыдыктыг черлери болуп турар. Ыдык черлериниң болза дагылганың ол хевирлеринде болза ындыг, билир бис, овааларның хевирлери, ол дээрге оваа даш болгаштың ындыг чадыр хевирлиг оваалар. Колдуунда чадыр хевирлиг овааларны ындыг тей хевирлиг, тейлерге, бедик тейлерге азы болза ындыг оргу шөлдерниң ындыг тей адаанга ындыг оргу шөлдерге салып каар. Ол чүүл болза база ол төрел аймактың ындыг кызыгаарлары, ындыг ыдыктыг черлерниң кызыгаарларын демдеглеп турган деп маңаа кээп чораан эртемденнер болза ол демдеглеп турар. 20 чылдың ортузунда Потапов деп эртемден маңаа кээп чорааштың болза, ону төрел аймактың кызыгаарлыг черлери деп турар. Кызыгаарын, төрел аймак дээрге фамилия дээр бе? Төрел аймак бо дээрге бистиң девискээривис-тир деп чүвени демдеглеп турар шээй, ындыг чурттап турар. Ийе, ам төрел аймак дээрге, ниитизи-биле төрел аймак дээрге тос чада, чеди чада дээш, ону ажа бээр болуп турар аан. Ам төрел бөлүк дээрге оон бичии, беш чада дээн, үш чада дээн хевирлиг бөлүктер. Ам ол үеде база ам өөреннер тывалар ам ынчалдыр чурттап чораан болгаштың, төрел аймактарның ындыг ыдыктыг черлерин, дагып турган черлерин ынчалдыр төрел аймактың ындыг кызыгаарлары деп улустар ынчап адап турар. Шыны херек болза, ол үениң ыдыктыг черлери дээн, ыдыктыг черлеринге дагылгаларының овааларын тургускаштың, аңаа дагылганы эрттирип турган болуп турар. Ынчаарга хам ыяштың дагылгазы база бар, тел ыяштың дагылгазы база бар дээрге, тел ыяш дээрге мээң билип турарым-биле болза чаңгыс черден аңгы-аңгы ыяштар үнүп келген. Ийе, ийе, аңгы-аңгы. Бо ийи ёзулалдарның ылгалы бар ирги бе, хам ыяш биле тел ыяштың дагыырда? Колдуунда ыяштар үш хевирлиг ыяштарны дагып турар. Ол дээрге тел ыяш болгаш хам дыт дээр, оон соонда дараазында болза бай ыяш деп турар. Будуктары дыка хөй, көскү деп турар, ырактан дыка хөй будуктарлыг, муң-муң көөрге-ле ана бүрүлери дыка хөй аан, бүрүлерлиг мындыг, олар кире бээрге ол черден девискээрден ылгалып турар ындыг бай ыяшты болза, ажы-төлү көвей болзун, бай шыдалдыг, мал-маганы өссүн дээштиң ынчалдыр дагып турган болуп турар. А тел ыяшты база колдуунда болза тел болгаш хам дытты болза база уруу-дарыг сылдаңнай бээрге, аарый бээрге деп бижип турар. Ынчан дагыыр деп турар. Оон база бир чүүл болза аныяк, өгленген аныяктарга болза ылаңгыя тел ыяшты дагып тургаштың, йөрээл сөстерни эки чугаалаар турган, ажы-төлдүг болзун дээштиң, ынчалдыр өзүп көвүдезин дээштиң, чаңгыс-даа ызылдын. Оон ынчангаштың ынчалдыр ыдыктаар турган деп турар аан. А хам дытка хамаарыштыр база-ла ол-ла чылдагааннар-биле төрел бөлүк ол хам дытты ынчалдыр дагып турган, база-ла каң-кадыг болгаштың ажы-төлүнге ындыг кадыкшылды, оон соонда база ниити болза ындыг төрел бөлүкке болза ындыг онча-менчи, кезээде онча-менди чорзун дээш, оон бир эвес чылдагааны болза дагып турар чүүл болза бо Монгуш Бораховичиниң бижип турары болза чүү деп турар, хам дытты болза кижи челери хам чаяанныг кижи бүрүзү ындыг бодунуң хам дыттыг болуп турар, оозун чааскаан боду ындыг дагыыр деп, ындыг хам дыттарлыг болуп турар деп турар. Ынчаарга чоокта чаа мен социал четкиге мындыг чүве номчаан мен, харын бир талазында шын бе, меге бе дээштиң арай дадаггалзап турар мен аан. Суг бажы дагылгазынга эр улустар барбас, чүге дээрге сугнуң кыс ээзи ол эр кижини алгаш баар дээр. Оон аңгыда даг дагылгазынга кыс улустар үнмес, барбас дээр. Ам чаа ол дем Бай-Тайганың дагылгазынга кыс улустар адаанга, эдээнге артып каар деп чүве бо ирги бе? Бо талазы-биле чүү деп бодаар силер? Харын мээң билип турарым-биле мен чогум суг дагылгазынга эр кижи турбас деп чүүлдү чаа дыңнап тур мен. А кыс кижини болза, колдуунда болза, бо лама башкылардан айтырып турган бис, ынчан дагып, Манчүректиң чалалгазы болуп турда база лама башкылар кирип турда, чүге мындыг кыс улустар мындыг бедик тайгаже үнмезил деп айтырарывыска болза, мынча дээн. Бир дугаарында болза кыс кижини кандыг-даа ам ындыг меге билиишкиннер бар аан, кыс кижиниң бойдузу ындыг, ынчангаштың ол кижи ындыг бедик ындыг тейлиг дагларже үнмес деп турар, чок, ындыг эвес, кыс кижиниң бойдузунда-даа эвес, а кыс кижини колдуунда кадагалап, камгалаар дээштиң кыс кижини бедик тайгаларның дагылгазынче барбас деп турар аан. Ол дугайында база Игорь башкы база ынчалдыр ындыг долу интервьюну берген чорду, ону база дыка эки дыңнаан бис. Ол кол чүүлү болза бо кыс кижиниң камгалаары дээрге-ле кыс кижи бедик тайга-таңдының ээлери күчү-күштүг болганда, кыс кижиже ынчалдыр ээ көрнүп, кыс кижиже ынчалдыр чүлеп болур деп турар аан. Кыс кижиже ынакшып-даа болур дээн хевирлиг ээ көрнү бээр болза, ол кыс кижи хенертен аарып-даа болур, хенертен чиде-даа бээп болур. Оон ам дыка хөй таварылгаларда, дыка хөй эвес, бо Төвүт-даа чонда, моол-даа ындыг чоннарда болза, ам хенертен ол кыс кижи саатталып-даа бээп болур деп ындыг чүүлдерни лама башкылар чугаалааштың, ынчангаштың кыс кижини камгалаар уткалыг кылдыр бедик тайгаларның дагылгаларынче кыс кижи чүгле ынаар барбас деп турар. А арткан ындыг дагылгаларже кыс кижи барып болур, ындыг эр кыс деп ындыг ылгалды чүгле бедик тайгаларга хамаарыштыр чугаалап турар чорду. Суг дагылгазы деп чүве шын эвес чүве ийин ынчаарга. А мону харын тодарадып билип аар болза эки ирги бе? Чүге дизе мен черле суг дагылгазынче эр кижи барбас деп чүве дыңнаваан-дыр. Айрана Борисовна, кандыг таварылгаларда дагылганы хамнар эрттирер ирги, чаяакчылар эрттирерил, кандыг таварылгада лама башкылар эрттирип болур? Ылгалы кандыг болуп турар ирги? Харын колдуунда бистер ам бо Тывада болза, бистиң шажын-чүдүлге-биле чугаалаар болза, бистер ам хам-даа чаяанныг караң көрнү улустарже барып турар, оон лама башкыларже-даа хүрээже барып турар болгаштың. Колдуунда болза бистиң ам ынчалдыр чугаалаар болза, эртем дылында болза синкретизм дээр аан. Сырый харылзаалыг болуп турар. Бо бистиң чүдүлгелер чүдүкчү кижиниң талазындан бир дугаарында. Чүдүкчү кижи болза бо оран-таңды ээлеринге-даа бүзүреп турар, чүдүп чедип турар, оон бурган сагыызыннарга-даа, бо Будда бодхисаттваларга дээн хевирлиг база бүзүреп чүдүп чораанындан ындыг сырый харылзаалыг болганда, биске болза хам-даа, лама-даа кижи отту-даа дагып турар апарган аан. Ооң мурнунда черлеривис отту чүгле хам чаяанныг кижилеривис дагыыр турган дээр болза, мында болза лама башкылар база отту дагып турар деп чүүлдерни база бижип турар болуп турар эртем ажылдарында. Оон дараазында чүл дээрге, бо Марина Васильевна Монгуш бо төөгү эртемденнериниң доктору болза мындыг ол дагылгалар дугайында ажылды бижип тургаштың база улуг тайга-таңдыларны болза харын бедик деңнелдиг лама башкылар ынчалдыр дагыыр деп бижип турар аан. Ону болза ынчалдыр бижип турар. Ол черлери ам Бай-Тайганың дагылгазын болза лама башкылар ындыг ынчалдыр эрттирип турар черлери улуг Кызыл-Тайга дээн хевирлиг улуг тайгаларны болза ынчан лама башкыларның эртип турарын болза барымдаалап, 23 чылдың эгезинде оларны барымдаалап ынчалдыр бижип турар чорду. А черлери хам-дытка хамаарыштыр болза колдуунда хам чаяанныг кижилеривис, караң көрнү кижилер ынчалдыр бо чон ол кезек төрел бөлүкке ынчалдыр база колдуун ынчалдыр эрттирип турар деп билир мен. А суг дагылгазы черлери, от дагылгазын база хам-даа кижи, лама-даа кижи, хам-даа чаяанчы, лама-даа башкылар ынчалдыр эрттирип турар деп чүүлдү база мынча бижип бадыткап турар. Айрана Борисовна, силер ам дагылганы дорт эрттирер ындыг хам, лама башкы-даа эвес силер, анаа силер эртем ажылының талазы-биле бурун шагда черле бистиң тыва чон, бистиң өгбелеривис канчаар эрттирип турганының талазы-биле, эртем талазы-биле ажылдап калган бо ажылдарны чугаалажып турар болгай бис але. Ынчаарга дагылганың чогум ёзулал эрттирериниң ёзулалынга хамаарыштыр силер чүү деп бодаар силер, кандыг частырыгларны бистиң улустар кылып турар ирги? Тыва чон. Харын колдуунда болза бистиң база бир чүүл база дем айтырыгга бичии немептейн, ол айтырыгны немевишаан маңаа харыылаптайн. Бо тыва чон болза, бо база Леонид Потаповтуң, Потапов деп эртемденивис бар аан. Ол Потаповтуң бижип турар 23 чылдың ортузунда кээп чораан экспедицияга болза, эртем экспедициязында болза, дагылгаларны болза чүгле хам чаяанныг кижилер, лама башкылар эвес, а төрел бөлүктүң өгбе кижизи, улуг кижизи боттары ынчалдыр эрттирип турар деп чүүлдү база бижип турар. Ынчалза-даа ол чүүл эвээжеп бар чыдар-дыр деп чүвени бадыткап, ынчап бижип каан болуп турар аан. Ынчап бээрге маңаа болза чүгле ындыг чүгле шажын кижизи эвес, кижи ындыг улуг өгбези, чүүл билир ындыг мерген угаанныг өгбези база ынчалдыр дагылганы ынчалдыр ооң бурун шагда эрттирип турган болуп турар. Бистиң ам-даа ындыг болур шээй, ана саңны салгаштың, кезек үе-үе болгаш бир чылда боттары эрттирип каап болур шээй. Ийе, ынчалдыр боттары эрттирип ап болур. Оон чүге дизе ол чүүл база черле тыва чонга турган болуп турар. Ындыг улуг кижизи, даайы бе, даай-авазы бе, улуг өгбези кижи ынчалдыр эрттирип турган деп чүүлдү база бижип турар. Ынчап бээрге ындыг ол чүүл база черле тываларга турган болуп турар. Оон база черле чүнү билир улустар дээштиң база-ла шажынның төлээлекчилеринче, лама башкыларже база хам чаяанчыларже барып, ынчалдыр айтыртынып, ынчалдыр база айтыртып алгаш, боттары база ынчалдыр эрттирип база болур турган болуп турар. Ам харын ынчалдыр частырыглар дээр болза, кижи улуг дизе мындыг хөй частырыгларны-даа эскербес колдуунда, чүге дизе бо үеде болза ам кижи бүрүзүнүң мындыг сүзүк чүдүлгезиниң аайы-биле улустар ам боттары кымга барыпкаш, кым канчалдыр эрттирерил деп чүвени боттары шиитпирлеп турар. Ол чүүлде болза база ону эрттирип турар шажын төлээлекчизи ол шуптузун тайылбырлап берип турар. Аан ол үеде болза мындыг чүүл кылып тур бис, саңны мынчалдыр салып турар бис, саң дээрге кандыг уткалыгыл дээштиң шуптузун ынчалдыр тайылбырлап берип турар. А дараазында бир-ле частырыг эвес, харын чүү дээр чүвел, бо үеде болза харын шын эвес кылып турар чүүлдер дээр болза, дагылгаларны болза колдуунда дагып эгелеп каан болза, эчизинге дээр дагыыр деп турар. Аан ол дээрге бир эвес силер бир чылдың дагылганы эрттирипкештиң, дараазында чылын кээп шыдавайн, оон улаштыр-ла каапкаш чоруй баар болзуңарза, ол чер-сугнуң, ол черниң дээш сугнуң ээлери болза ынчалдыр кылып килеңней бээр болур деп турар. Ол дугайында база бистиң мында дагылгалар дугайында лекцияга болза Геше Лхарампа Тензин Тумаң-Ла келгештиң база чугаалап турар аан ол. Чүге ынчалган дээрге, чүге дизе ол чер-сугнуң ээлерин ынчалдыр чемгерип, чемгерип, чемгербейн баргаш чоруй баарга, ынчан олар кылыктап килеңнеп болур деп турар аан. Оон аңаа хамаарыштыр база ол башкывыс болза ынча деп чугаалап турду. База бир дугаарында-ла кол-ла чүүл база чеже-даа мындыг даштыкы чүүлдү кылзывысса-даа, даштыкы чүүлдер дээрге-ла саңны салып, мында чалбарып, чажыгны чалбарып, ак өгүвүс баглап турар-даа кылзывысса, эң-не кол чүүл база кижиниң сагыш-сеткили деп турар. Сагыш-сеткилинден бир эвес бистер бойдузувуска хора чедирбейн турар, чүгле бойдуска эвес, аң-меңге, кижи амытан боттарынга, бот-бодунга хора чедирбейн турар-ла болза, ынчан ажырбас, шупту чүвези ажырбас боор. Ынчангаштың дыка-ла коргуп, ындыг сестип турбаан, ындыг аан сестип турбаңар деп турар. Бир эвес силер ындыг багай чүүлдер кылбайн турар болзуңарза, анаа-ла эп-чөптүг мынчалдыр оран-таңды ээлеринге мынчалдыр эп-чөптүг мынчалдыр саңын салып, мынчалдыр одар-белчиир эки болзун, бо кааңнавазын дээштиң чаас суглуг база тап ындыг оран-таңдызынга мынчалдыр анаа чемгерип каар деп ындыг чүүлдү чугаалап турар аан. Ам база бичии ылгалын чугаалап каар болза эки ирги бе, чүге дизе сарыг шажын, буддизм, бистер ам сарыг шажын деп турар бис, ам шыны херек буддизмде болза, ол болза саңны салып турар үеде болза, бир дугаарында болза чер-суг ээлери эвес, бир дугаарында Будда бодхисаттвалар, 10 чүктүң бурганнарын кыйгырып эккелгеш деп турар ол башкының чугаазы-ла. Оон дараазында болза чер-суг ээлерин, оон чүгле чер-суг ээлерин эвес, долгандыр турар каракка көстүр-көстүлбес амытанын келгештиң чемгерери деп турар аан ол. Өргүп турары, саң салып турар үеде өргүп чемгергештиң болза, мындыг ынчалдыр чемгерип тур бис, ол үеде болза йөрээл сөстерин чугаалап, мындыг элбек болзун, тараа-быдаа элбек болзун, мал-маган өссүн ам-даа дээштиң, ооң соонда ажы-төл ындыг каң-кадык, онча-менди шуптузун бистиң ынчалдыр чорзун дээштиң, ынчал өргүлдерин, чалбарыгларын чугаалап турар деп турар. Дагылганы шуут эрттирбейн баар болза кандыгыл? Харын-даа ол чүүлдү болза ам база мен эвес, бир шажын төлээлекчи кижи харыылап бээр боор деп бодап тур мен. Чүге дизе аңгы-аңгы таварылгалар бар чорду чүвелери, эрттирбейн баар болза, база бир-ле чүү чылдагаандан бир-ле төрел аймакка бир-ле чүү болу бээрге, оон айтырып бээрге, силер ол ыдыктыг чериңерден ынчалдыр каапкан болуп турар силер деп турар. Ыдыктыг чериңерни дагып-дагып ынчалдыр келбейн барганыңардан деп турар. Ийи талазында болза бир эвес дагып шыдавас улустар болза, бир ай ону эгелевээн дээре деп турар. Чүге дизе бир эвес дагып-дагып каапкаш чоруй баар болзуңарза, дем чугаалааным ышкаш ынчалдыр кылып килеңнеп болур деп турар. А ону болза ам шажын төлээлекчилери база бир-ле ындыг ёзулалды кылгаштың, барып шыдавазындан ынчалдыр ындыг чүүлдү кылыр деп, ындыг чүүлдү база бо чугаалажып турар информант улустар база чугаалай бээр болуп турар. Шуут ынчалдыр ынаар барып шыдавазындан база ёзулал эрттиргештиң, ынчалдыр барбайн баар деп турар. Ынчаарга үези кандыг ирги? Кайы үеден тура кайы үеге чедир дагылгалар болур ужурлуг? Колдуунда бо часкы үеден эгелээр, чазын бо дем чугаалааным ышкаштың хем-суглардан эгелээр. Бүрүлер үе чечелени бээрге, ыяштарга бүрүлер чечеленип, ногаара берген үеден эгелээштиң. Күскү үеде ол 10 айда экпе от дагылгазы-ла ынчалдыр, дагылгалар ынчалдыр төнер деп турар. Ам сөөлүнде күзүн отту дагыыр болуп турар күскү үеде, 10 айда. Дагааштың отту болза ашкарып чемгергештиң, колдуу от дагыыры болза өг-бүлениң дагылгазы деп турар, өг-бүле болза аңаа болза одун ашкарып чемгерер, ында ылгал болза база чүвелери дем ам саңнар, саң салып турарда база бир аңгы ышкаштың ында база колдуу ындыг үш дүк чагырлыг ындыг ажы-чемни өргээштиң, ынчалдыр одун чемгергештиң, ашкаргаш чемгергештиң болза база ол өгнүң ниити кежигүннерин шуптузун карактап көрүп, мындыг чылыг-чырыын берип турары дээштиң, ынчалдыр саңын салып, дагып чоруп турар деп турар. Айрана Борисовна, четтирдим. Бистиң студияга келгеш, бо ажыктыг деп бодап тур мен, чүге дизе амгы үеде бистиң тыва чон шупту колдуунда дагылгалар эгелеп турар болгай. Силерниң бо чедимчелиг харыыларыңар дээштиң ажыл-амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Четтирдим, улуу силерге база. Экини күзедим. Байырлыг.